Assalamualaikum sahabat SR12, apa kabar semuanya? Semoga diberikan kesehatan selalu ya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kali ini aku mau minum Viko. Nah, karena kebetulan aku lagi batuk gitu ya. Alhamdulillah kalau setiap minum Viko lagi batuk itu dahaknya dia keluar. Coba minum ya. Tapi aku sebenarnya kurang suka yang cair, tapi lebih cepet yang cair reaksinya. Kalau yang kapsul kan nunggu dicerna dulu. 1 sendok makan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, manfaat Viko ini juga banyak banget. Selain untuk batuk, pilek, untuk kompres anak juga bisa.